Assalamualaikum. Hari ini saya akan membuat camilan enak dan juga simpel, yaitu pisang goreng mini, coklat, keju. Bahan utamanya di sini ada pisang kepok 3 biji. Lalu untuk bahan adonan di sini ada tepung terigu, tepung maizena, garam, gula dan juga air. Selanjutnya untuk topping, saya sediakan mesis, keju dan juga susu kental manis.